ziwiri. Dr. Sirungwe, Mr. Mchuka Mwale, Mr. Kevin Sentala, Mr. Kumbo Soko, Mr. Bright Teo, Mr. John Sus Banda abwere mabuke 6, Mrs. Kandiero ndi Mrs. Kapeta, Mrs. Pandambo ndi Mrs. Kulemeka zibwere nkhata ziwiri. Honorable Patricia Kariat, Honorable Masangwi, Honorable Makuta, Honorable Chanti Malunga, Komaso Gula Golf and Basketball, Mr. Brian Combs, Mr. Frank Mvalo, Mr. Moses Ntakoma, ndi banja la Ntakoma. Komaso Mr. Staben Mulanje, Komaso Aediga Ngula. Masangwi, Honorable Makuta, Dr. Shidanti Malunga, Komaso Golf and Basketball, Mr. Brian Combs, Mr. Frank Mvalo, Mr. Moses Ntakoma, Maso Banjalao, ndi Mr. Staben Mulanje ndi Aedina Ngongola. Pamene awa akubwerera pabwere anzawo awa amalemu Dr. Saulo Sirima, Mr. David Chita Banda, Mr. Lucas Kondowe, Mr. Tutu Kachingwe. Komanso atsogolera ampingo aku area 18 komanso kunsipe Brigadier General Brez, Dr. and Mrs. Matipwiri, komanso a Eric Sedekani. Pamene amene wakutsaika nkhata zawo akamachoka malo awa tidzapempha amene anagwira nawo ntchito Dr. Matthews Ntumbuka ndi akunyumba kwawo. Akadzatha amenewo mafumu athu amene akuyimirira Ngwenyama komanso mati ena amene ali pano. Dr. Matthews Ntumbuka nda kunyumba kwawo.
nthawi ino tipemphe amene akuyimirira ngwenyama komanso mati ena amene tili pano nthawi yathu tidzayale nkhata. Nthawi ino amene anabweretsa nkhata zawo ndi nthawi yawo tibwere tidzayale, koma pamene tikubwera tisunge nkhata zitatu kapena zinayi za mabishopu athu komanso amosinyo athu. Amene tinabweretsa nkhata zathu nthawi yathu. Angoni time kaye amene anabweretsa nkhata zawo ayale kaye. Angoni time kaye choncho titamaliza kaye mwambo wa nkhatawo kuti tivine bwinobwino mwambo ukatha. Kukana kuti tingasokoneze zinthu. Zibwere nkhata za mabishopu athu azimayi fulumirani. Nkhata za mabishopu athu tipempha amosinyo kuti mubwere nawonso limodzi. Angoni tipereke njira kuti azimayi ankhata adutse. Mama,
zonse ndi wamphamvu zonse, landirani mapemphero amene tamperekera mtumiki wanu Saulos Claus Chilima. Musawerengere zofoka zake, popeza kuti mu mtima mwake ankafunisisa kuchita kufuna kwanu. Chikhulupiriro chake chidamuyanjanisa ndi anthu anu pa dziko lapansi pano. Choncho lolani kuti chifundo chanu chimuyanjanise ndi angelo anu kumwamba. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Weramitsani mitu yanu pansi ndikupempha madalitso a Mulungu. Ambuye achifundo, mumadziwa masautso amene ali mchisoni ndipo mumamva madandaulo a odzichepetsa. Mverani madandaulo amene akulira kwa inu pa zosowa zawo, ndipo limbikitsani chiyembekezo chawo mu bwino wanu wamuyaya. Tikupempha zimenezi mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. Mumpatse mtendere osatha Ambuye, ndipo kuwala kosatha kuwalire maso ake. ause ndi mtendere. Amen. Mzimu wake ndiponso mizimu ya Khristu akufa onse mwa chifundo cha Mulungu iuse ndi mtendere. Amen. Mtendere osasimbika wa Mulungu usunge mitima ndi maganizo anu, ndikukuthandizani kudziwa ndi kukonda Mulungu ndi mwana wake Ambuye athu Yesu Khristu. Amen. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere. Justice Richard Banda, retired. Ulemu kwa Akumbo Hastings Kachali, former Vice President. Tiperekeso ulemu kwa Dr. Kabambe ndi Madame Kabambe amene muli nafe pompano. Akuluakulu onse ogwira ntchito za boma, achibale onse, anzawo a Dr. Saulos Claus Chilima amene amakhala Malawi muno kapena achoka kunja, azipani zosiyanasiyana, mwachidule amayi ndi abambo, komanso chakumapeto pang'ono oyimirira Ngwenyama, mainkosi onse muli pano, angoni amaseko. Tikuthokoza Mulungu kuti anatipatsa mphamvu ndi nzeru kubanja kuti tikhale ndi mwambo umenewu. Patapita masiku 365 tikudandaula kulira kumulirira m'bale wathu Saulos Claus Chilima amene adadzagona manda ano mmene anafunira mwini wake. Panali komiti imene imayendesa zonse. Tikuithokoza komiti imeneyi pa kutengerera chitsanzo cha Saulos kulimbikira kuti mwambo wathu ukhale mmene wayendera.
tithokoze nonse pobwera lero ndi lachiwiri tsiku la ntchito, koma tikudziwa ngozi itatichitikira tsiku limenelo linali Mande, munali nafe muchisoni ndipo mukupitiriza kukhala nafe muchisoni, koma chisoni chake cha chiyembekezo choti zimene m'bale wathuyo amachita ali moyo, kugawa nthawi yake bwinobwino kuti iyo pemphera, iyo pita ku ofesi, iyo kasewera ndi anzanga gofu, iya nthawi ya chifundo. Anali munthu wadongosolo kwambiri. Ndiye tikachoka pano tipita ku nyumba kuti tikalandire chakudya, ndipo amene muli ma programu ena mukamasuka kuti mutha kutero, koma mumve mumtima kuti akubanja kuthokozani kwambiri chifukwa choonesa chikondi chanu, chopitiriza kuonetsa chikondi chanu pa m'bale wathu nzathu Saulos Claus Chilima. Poti anali munthu wa chikhalidwe cha chingoni, anali impi, a master of ceremony atipanga guide kuti mbali ya za chingoni ziyenda bwanji, koma pomaliza ndithu ndathokoze Bishop Diocese ya Dedza kuti mwambo onse waenda bwino, ndipo tikaza kupemphaninso mwambo wachiriza ukuyandikira, ndiye tikupemphaninso kuti tidzakhale limodzi. Ambuye akudaliseni nonse, zikomo kwambiri. Yesu nao maulemu malo mwake malo mwangona kwa maseko ngwenya machinawo nakumera kuti panonso pakhale ngoma. Ndiye tipempha ngoma yathu nyimbo ziwiri, yoyambirira atsogolera ndi akunkosini, yachiwiri itsogolera ndi wachampiti. Zikomo. Yesu nao Masano
sichilima kuno kuno waendera kupitirirabe mwambo umenewu izopatsa chidwi kumeneko ndi mmene tikutsirizira kuchokera kuno kumanda tanenanso kuti mwambo uno ukupitirira masanawa mutilole kuti pano tibwerere ku nyumba yathu youlutsa mawu ku area 47 sector 5 ku Art Bridge Center kuno mwambo oyika nkhata watsirizika ndikuti apa mutilole kuti tipumire tibwerenso pano chisana chino kuti tikupatsireni mwambo wachiwiri omwe kukhale zolankhulalankhula pabwalo lomwe lili pafupi ndi parish imeneyi ya Nsipe. Ine dzina langa ndine Alex Banda. Mwakoma nonse tionanenso masana ano.